Bakhala ngokuhlukumezeka abakuthola endimeni kaMaskandi ke abafana bakaMgqumeni ke sikhuluma ke ngojezi elikhulu ke kanjalo ke naye ke uSkhevana bakhiphe amangwevu bagonyuluka ke ngesimo ke ababhekane naso ke nangendlela ke izimo ezibabhedela ngakhona ke ephuzwini ke labahleli bemicimbi. Bafowethu ngicela ukunibingelela la kwesiqiniseko SM Ntamo. Uqala ungena kule channel engicela wenza ubulungiswa ke ucindezele button ka subscribe ke ukuze ke uthole ezinye izindaba ke lapha ke engizokwenzela zona. Webafowethu ke abafana bakaMgqumeni ke lapha ke sikhuluma ke ngofisha abakhulu ke ujezi elikhulu naye ke uSkhevana ke bakhipha ingonyiluka ke eyokugcina ke nangencindezi ke ababhekene nayo ke ngokuthi ke basebenzise ke igama lokuthi ke bezibiza ngabafana ke bakaMgqumeni ke lapha ke bathi ke lapha ke bathola izinhlamba ke ezihlukahlukene eqhamuka kubantu ke lapha ke nanokuthi ke abantu ke banalenkolelo ukuthi ke bayitshena ukuthi ke kuningi abakutholayo ke ngokuthi bazibize ke ngabafana bakaMgqumeni. Ujezi elikhulu ke ugonyulukile ke wathi leli gama ke lokuthi bazibize ngabafana bakaMgqumeni ke akulona ke studio kodwa ayibona ke abaye studio ke bayoqopha ke umsebenzi ke ophinde ke uthandwe ke ngabantu. Wathi ke into ke abhekana nayo kakhulu ke ubunzima ke bokubona ke abahleli bemicimbi ke bebashalazela ke imicimbini kakhulukazi le emkhulu ke evamise ukuba khona ke lapha ke njengoba ke sibona ke ukuthi ke bebengekho ke kweminye imicimbi ke yamapost asekhishiwe ke lapha ke uthi ke lento ibalimaza kakhulu ke lapha ke uthi ke kube ebhlungu ke ukubona ke lapha ke kweminye imicimbi ingoma zabo idlala kodwa bona ke besuke ke bengekho ke lapha ke uthi ke lento nje ibafakela ke isihlava ke esibi ke le abagcina bezibuza ngaso ke ukuthi kanti ke kwakhala nyonini ke uma kuziwa ke kubafana bakaMgqumeni ke lapha ke uthi ke lento ebabhekane nayo ke inzima kakhulu ke ngoba ke uma beye studio ke nabo bayaqinisekisa ke ukuthi benza umsebenzi ke othandwa ngabantu ke kushode khona ke ukuthi abahleli bemicimbi ke nabo benza iqiniso ke ukuthi ke balanda ke abantu ke abathandwa futhi ke ngabantu ke lapha ke kusho ke yena ke ujezi elikhulu kodwa ke uthi ke uzoma njalo noma kulukhuni kunjalo ke kuyona ke le ndima kaMaskandi ke uthi kodwa ke akasoze ke waphuma ke endimeni kaMaskandi ke uyohlezi ke awenza ke lo mculo kodwa ke uthi akalazi ke icala lakhe ke awalenza ke kubahleli bemicimbi ke nakulabantu ke abamthukayo ke ngokuthi ke uzibiza ke ngabafana bakaMgqumeni ke lapha ke ongathi ke leli gama ke kukhona ke elibaphakela khona. Kusho ke ujezi elikhulu ke belila ke lapha inkundleni zokuxhumana ke betshena isizwe ke ngobunzima ke ababhekane nabo. Bafowethu ilezi ke siniphathela zona la kwesiqiniseko SM. Ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video ke siphinde ke sihlangana kwezinye.